Rèng ghulâ 2 arè 2 malem nèka korang istirahat. Rèng seppo dhân ghulâ maso' roma sakè', akhèr ghulâ nèka dhâri pangajiân luar nèka lo' molè ka roma, molè ka roma sakè'. Rumah Sakit Bangkalan, rumah sakit umum. Tèdung è luar malem. Polana ghulâ cellep. Akhèrra ghulâ ngala' sarong. È mosolla èghâbây lama', tèdung ghulâ, ghellâ' ghulâ bâjâ. Cong, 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 kèng ta' mella' matana, ajâ sarong bânnè lama', pabâli, pabâli. Ya Allah, nyang ghulâ mènta jhelling. Bâgini kènè' mon mowana nga' Habib rè kan. Sè ngaè kabin, Bang. Sampè' ta' sempat asalinan. Luar asalinan ghulâ nè. Asalinan. Nèka kalambhi èberri' orèng ghulâ. Èberri', ghi' èberri' malem ghulâ nè. Dhâddhi molè kala ta' molè sakalè malem. Kalambhi nèka èberri'in bi' orèng dhân ghulâ. Iyâ, ghulâ pangajiân. Èberri' bâdâ è Mekka orèng sampè', Bu Rodiya nyamana. Èparèngaghi ka dhân ghulâ. Orèng bâdâ è Mekka berri' kalambhi. Iyâ, pas èghâbây salènan. Kalambhina rajâ ghâllu. Nèka sè èkoca' baju kerajaan nèka. Nah, mangkana kolpet bânnè kèna gaya, kalambhina rajâ ghâllu nè. Jhâ' rèng-orèng è Mekka berri' kalambhi ka engko' pèso rowa. Iyâ, ollè. Nèka mon pas èangghuy sanèka ghulâ ta' dhâddhi apa-sapa. Ca' ghellâ'. Mangkana bi' ghulâ kolpet, ghulâ kolpet sanèka ghulâ, pas èlang tanang aja. Dhâddhi nèka baju kerajaan nèka. Baju kerajaan, baju kebesaran, ka bâbâ bârâ' lanjhâng. Sessang cè' mabâna nèka. Pasa apa bhâi dinna'? Dhâddhi cè' rèngan sa' dinna' mon sabhendherra. Ghâgghâr ka bâbâ. Cè' makè nèka cè' mabâna. Pana pas nèka tanang ghuna para' ta' dâpa'a ka bâbâ nèka. Ana'na sapa rè, Ka'? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Zubaidi, ajunan Kiai Haji Fathur Rahman, ajunan Kiai Muhammad Harun, ajunan Kiai Mastim, ajunan Kiai Munarso, ajunan Kiai Jumat, Kiai Hasan Basri, Kiai Ahmad Rokib, Kiai Sarbini, tor jhughân ajunan Kiai Sugiyamto, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna terbatassa pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci sedikit pun, ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Pemangku Desa Pakondhâng, ajunan Bapak Herianto, sarjana pendidikan, beserta seluruh jajaran aparatur desaèpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Sahibul manzil wa sahibud da'wah. Èngghi ka'dinto Ibu Hajjah Siti Rohmah, yang pada kesempatan kali ini beliau berada di tempat yang jauh, èngghi ka'dinto bâdâ è Jeddah. Tor jhughân Pak Munawi, Pak Massari, Ibu Siti Nur Halimah, bân sadhâjâ jajaran majelis keluarga sè laèn. Tor jhughân ta' kalèp Kiai Mujahid selaku pangondhâng Jam'iyah Sholawat Ju' Korsè. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng areng-sareng amojhi bân asokkor dâ' Allah. Kaulâ sareng ajunan sampè' sa'at mangkèn sareng Allah ghi' èparèngè omor. Sè omor kaulâ ajunan nèka insyaallah omor sè barokah. Buktèna ma' èpangghi jhâ' barokah. Omorra sè èparèngaghi Allah sampè' mangkèn ghi' èghibâ to'at, èghibâ ibâdâ dâ' Allah. Sampè' malem mangkèn ajunan sadhâjâ molaè ghellâ' asholawat areng-sareng, terros adzikkir areng-sareng, sampè' mangkèn èlaksana'aghi acara pangajiyân. Samoghâ'â karèna omor ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjâgâ kaulâ bân ajunan èpaistiqomah, sehingga kaulâ bân ajunan bisa abâli dâ' ka Allah dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep syafaat. Bân samoghâ'â sabellum sèdhâ kaulâ ajunan bisa'a aziarah dâ' makamma Ghustè Kanjeng Nabi è Madinah, sehingga dân kaulâ bân ajunan meskipun ta' tapangghi secara jasad, tapè dâ' ka tempat-tempat sè dhâddhi buktè sejarah parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi, tor jhughân dâ' ka pasarènna Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa ngaghâli, bisa entar, bisa hadir. Bân samoghâ'â dhâddhi wasilah bân parantara kaulâ bân ajunan è akhèrat èghibâ'â bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâna Allah kalabân syafaat, sehingga kaulâ bân ajunan tadâ' sè nyeddhing dâ' ka naraka. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, è malem samangkèn nèka acarana bâdâ duwâ'. Acara yang pertama yaitu acara turun tanah. Maksodda sè èkoca' turun tanah nèka bânnè longsor, bânnè. Enjâ'. Nèka neng kètab nèka èdhâbuwâghi itlaqul makan wa iradatul hal. Dhâddhi sè èmaksod toron tana nèka bânnè tanana ghâgghâr bânnè, tapè andi' ana' kènè', na'-kana' sè kènè' nèka èpatorona ka tana, sanèka lho. Kan sanèka, kan? Nèka made in Madura nèka. Dân kaulâ kan èngghi, kaulâ ta' toman mangghi mon salaènna Madura. Acara apa? Turun tanah. Bâ mon daerah Jhâbâ Bârâ' nèka mon turun tanah nèka apatèyan orèng. Longsor. Jadi acara yang pertama yaitu adalah turun tanah. Atau tanahnya diturunin. Padâ longsor kèya nè. Dâ' remma ghi bahasana. Acara matoron na'-kana' ka tana sanèka lho. Biyasana omor 7 bulân. Èngghi. Kèng nèka kodhu na'-kana', mon embu'eng na'-kana' sè èpatoron ka tana, Wah, matè ko'. Lah, acara turun tanah ka'dinto, hadirin, sebagai tafa'ulan aslina. Kalau dalam bahasanya para santri itu tafa'ul. Ada dua dalam bahasa santri, ada tafa'ul, ada tasya'um. Tafa'ul ka'dinto ngarep kabhâghusân dhâri bhârâng sè èkalako. Bâdâ tasya'um, tasya'um ka'dinto sabhâligghâ. Jadi, kalau tafa'ul, èangghep bhâghus kalabân arepan ma'lè dhâddhi bhâghus ongghu. Nèka tafa'ul nyamana. Mangkana sampè' è Madhurâ nyama bhârâng nèka èropa saè, karna istilah Madhurâ nèka bâdâ istilah malaèkat nolès. Tè-ngatè teppa' ka malaèkat nolès marèn. Kan bâdâ istilah sanèka ta' ghi? Dhâddhi, toron tana ka'dinto tafa'ulan, èarebbhâghi bhâghus, kalabân èsalameddhi ènyo'onnaghi bhâjjhrâ ka Allah acara mangkèn rajâ ka'dinto, kalabân pangarep ana' sè èpatoron ka tana mangkèn partama kalè ka'dinto, mandhâr dhâddhiyâ ana' sè bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Mangkana biyasana toron tana ka'dinto, tanana mon è Bhângkalan, ghulâ ta' onèng mon Sumenep. Dhâddhi, èpatoron ka tana adâ'-adâ' nèka, bâdâ sè langsung èsabâ' ka tanèyan, bâdâ èsabâ' ka talam. Dhâddhi, talam èberri'i tana, pas terros talam sèttongnga èberri'i kètab, èberri'i beddhâ', èberri'i tasbih, èberri'i emmas, èberri'i pèssè. Pas ana' nèka èsoro ngala'. Ngala' apa jiyâ? Ajiyâ dhâggi' mon towa ngajhi. Dhâddhi mon ngala' beddhâ' pan towa dâ' iyâ, dâ'. Mon ngala' emmas, pas pèng-kèrèmpèng ghun dinna' ngèrèya. Pas è dâdâna dâ' iyâ tèka enga' kerajaan Singosari, ro. Iyâ, ca'na orèng ghulâ padâ ta' onèng nèka. Mon ngala' kètab, berarti ghu-lagghu' kèng alèma. Mon ngala' beddhâ', ta' bu-ambu. Bâdâ sanèka è kanto ghi? Padâ èpangala' sanèka. Hadirin, dân ghulâ lambâ' kalowar dâri pondhuk, onèng dâ'-adâ' nga' nèka ponakan ghulâ. Dhâddhi ghulâ ghi' ta' abinè, ghulâ ghi' ta' andi' ana'. Akhèr ketika èpatorona tana nèka pas èngalla'aghi talam, pas èberri'i tasbih, èberri'i pèssè, èberri'i emmas, èberri'i kètab. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Arapa mè' dâ' iyâ?" "Iyâ, enjâ', Cong, arè dhâggi' sè kemma sè èkala' ka pan towa ngajhiyâ." Bi' ghulâ pas nèka, "Iyâ, mon dâ' iyâ ta' osa berri'i beddhâ', pèssè bân kaca, langsung berri'i kètab kabbhi bhâi." Akhèrra bi' ghulâ sèttong èberri'i Qur'an, sèttong èberri'i fikih, sèttong èberri'i nahwu, sèttong èberri'i sorof, sèttong èberri'i mantek, sèttong èberri'i balaghah. Yâ, la kakan sè kamma'a bhâi bhendher kabbhi jiyâ. Iyâ, mon ghi' bâdâ pèlèyan emmas, bâdâ pèlèyan kacana, sè la na'-kana' kènè' ta' tao, hadirin, dân bâdân sè èkala'. Pan teppa' ka emmas, pas sossa dâ' remma yâ, pas lebur ka emmas tengnga'na. Sè sala bânnè sè ngala', sè masang nyèlè mè' bisa èberri'i emmas bi' sampèyan. Coba berri'i kètab, berri'i Yasin. Jhâ' berri'i bâ'-jhubâ' sakalè, ro. Dhâddhi ngala' sè kemma'a bhâi teppa' kabbhi, bhâghus kabbhi sanèka, lho. Coman bhunten, makè pas èberri'i emmas, napa bhunten ta' sala? Ngghi? Ta' sala. Kèng coman bânnè artèna kapan ngala' emmas pas ta' bhâghus, bhunten, bhunten. Aslina sanèka, hadirin. Dhimèn, Fir'aun nèka curiga ka Nabbhi Mosa. Kan Nabbhi Mosa nèka ghi' kènè'. Nabbhi Mosa ka'dinto ghi' kènè'. Polana Fir'aun nèka jhâ' enggu' ngampoy senta' bi' Mosa kènè' nèka. Fir'aun nèka curiga. Pola kèng rèya sè dhâddhiyâ rasul ghu'-lagghu' sè merrang nengko', mè' pas tang jhânggu' èkoddhân, èkoddhân, èdhâbu', èdhâbu'. Akhèrra ca'na Fir'aun, "Arè palèngan tao jhâ' engko' Fir'aun, yâ. Ghâjhi bi' engko' èyèttè sè satèya." Akhèrra pas èngala'aghi duwâ' bhârâng, sèttongnga dhâ'ârân, sèttongnga mardhâ bi' Fir'aun èsabâ' dâ' ka Nabbhi Mosa. Akhèrra Nabbhi Mosa kènè' nèka bi' Allah èberri'i ilham, ta' ngala' dhâ'ârân, tapè ngala' mardhâ nèka pas èontal. Makana Nabbhi Mosa ka'dinto, lèsanna ka'dinto lo' patè fasè. Anapa? Karna ghi' kènè' jhilâna ka'dinto ngala' mardhâ, hadirin. Ma' bisa ngala' mardhâ, bi' Allah la karè sangajâ èpangala' mardhâ, ma'lè Fir'aun nèka ta' curiga jhâ' nèka Mosa sè bhâkal maancora. Karna jhâ' sakènga Mosa nèka ta' mèlè mardhâ, Fir'aun curiga, berarti arè tokang bhidhâna mardhâ bân sè bânnè mardhâ. Akhèrra pas èpangala' mardhâ, pas èontal. Mangkana ketika Nabbhi Mosa ka'dinto èotos ka Fir'aun, Nabbhi Mosa nèka mènta bhâreng, sèra bhârengnga? Nabbhi Harun. Anapa mènta bhâreng? Polana Fir'aun, polana Nabbhi Mosa ka'dinto, mon adhâbu nèka ta' patè fasè ghârâ-ghârâ jhilâna toman èkello' mardhâ lambâ' ghi' kènè'èng. Mangkana du'ana Nabbhi Mosa, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qauli. Rabbi shrah li sadri, palegghâ'aghi dhâdhâ kaulâ. Wa yassir li amri, paghâmpangaghi urusan kaulâ. Apa marèn ghi, Bro? Apa? Wahlul 'uqdatan min lisani. Dhuli kabâlâ mon ètanya'aghi, ya. Ngadu. Wahlul 'uqdatan min lisani. Wahlul. Bukka'aghi, 'uqdatan, talè, min lisani, dhâri lisan. Maksodda kaulâ mon ngoca' nèka, jebbhân, mon ngoca' nèka lo' lancar, ya Allah. Bukka'aghi talèna lisan kaulâ nèka, yafqahu qauli, sampè' orèng-orèng nèka sè ngèdingngaghi paham dâ' ka oca'-oca' kaulâ. Dhâddhi, nèka dhimèn sè ngala' nèka dâ'-adâ'eng Nabbhi Mosa kènè' nèka sè èpangala'. Dhâddhi, èpangala' mardhâ, pas èpangala'. Akhèrra mangkèn pas ètèndhâ ka na'-kana' kènè' toron ka tana. Mayu pangala', mon ngala' kètab, kèng dhâddhiyâ kèyaè. Mon ngala' emmas, dhâddhi bulukar. Hadirin, intina tafa'ulan sanèka pon. Tafa'ulan kalabân èpatoron ka tana, pas ènyo'onnaghi salamet kadhi mangkèn, insyaallah pottrana èpasaè, insyaallah pottrana èpabhâghus. Bu, rèng Madhurâ nèka jhâ' ta' bu-ambuwâ salameddhân, Ka'. Mangkana rèng Madhurâ nèka salamet kabbhi, rèng Madhurâ nèka adâ' ta' salamet. Bâdâ rèng Madhurâ ta' salamet? Adâ', rèng Madhurâ nèka salamet kabbhi. Makè dâ' remma bhâi labu potong. Labu kèng salamet kè' karo potong dinna' angetto. Salamet. Potong rè salamet Madhurâ. Yâ, jhâ' la karo Madhurâ nèka bâgi dâ' adâ' lakona karo amat salamet. Ku bâdâ polè. Jhâ' molaè kandungan 4 bulân. La bâdâ salameddhân. Èngghi napa èngghi? Èsalameddhin kandungan 4 bulân. Arapa ma' èsalameddhin? Nyabâ ètèyop, bhâji' odi', takdir ètolès. 7 bulân, èsalameddhi polè. Ma' èsalameddhi 7 bulân. Untuk ghâmpang lahir, ghâmpang rembi'. Tanya'aghi bi' sè lakè', "Para' kalowar, Lè'?" "Iyâ, Ka', jhâ' la 7 bulân." "Oh, yâ ente', Lè', lan-jhâlânna ghi' èlegghâ'na ghâllu." La bânnè, marè kènè' ghi' hahaha kakè jâ, yu. La bânnè jhâlânna roma rè la èkosar. Sapa monyè kuntilanak, jâ? La marè kènè' ghi', yu. La torot, Ka'. Arè, mon lahir kan bânnya' rèng nyandhâ' tatangghâ kan, ghi? Dhâddhi, sabellum katamoyan, jhâlân-jhâlân nèka la èlèk. Kok la torot sih, nang kok tamoyan. Bila-bila tuwa ka sampèyan bhâi, Ka'. Torot, torot, Cina. Pola aku mèla' dhiyâ marè. Ngapèmpos kè, ko'. Allah, cè' èka niyat, berarti. Niyat ngajhi, niyat akemmè, adâ' na' kakè jâ. Pala sè abân pèmpes apa? Dhâddhi, mon rèng Madhurâ ghâjâ amolaè kandungan 4 bulân la bâdâ salamet. 7 bulân salameddhân. Lahir, langsung ya, mbok, èadâni sè kanan, iqomah sè kacèr. Bhender? Marè nèka pas bâdâ istilah tahnik. Napa tahnik nèka? Nyarè dhâ'ârân manès sè bânnè massa'an dhi' apoy. Neng kètab, korma. Man, pakondhâng. Accem. Ghedhâng. Ghedhâng, Ka'. Jhâ' bherri' accem. Nèka tafa'ulan kèya nèka. Dhâddhi bâgi ka kèyaè, tahnik kèyaè. Dhâggi' ghedhâng èdhâ'âr bi' kèyaè dhâri lèsanna pas èsabâ' ka colo'na sakènè'. Nèka nyamana tahnik. Mon è Bhângkalan laèn, Ka'. Pokok mon ghi' ta' ollè 40 arè bân bâdâ rèng lèbât èmènta'aghi copana tako' bi' ghut-paghut èko. Abu, ghu ta' copa rèng, dhing rèng amèna èpasang, dhing obhât èpasang. Bhunten, tahnik nèka ka orèng soleh. Imma orèng nèka alèm, manabi ta' alèm orèng soleh. Dhâddhi, mon bâdâ orèng soleh otabâ orèng alèm, sampèyan pottrana ghi' buru lahir, mènta'aghi tahnik. Dhâddhi sè maso' dâ' ka tabu' ka'dinto, tafa'ulan wa tabarrukan minas shalih au minal alim, insyaallah pottrana ghu-lagghu dhâddhi orèng soleh, dhâddhi orèng alèm jhughân. Nyama pas akiko. Marè nèka, pas bâdâ ghundhul, sanèka pan ollè 7 arè nèka aslina. Nèka sè èsonnataghi è dhâlem syariat, obu' nèka èghuntèng kabbhi. Dhâddhi obu' nèka èghuntèng kabbhi. Pas obu' nèka ètèmbhâng. Sabâgiyân è Madhurâ, enten ta' èghuntèng kabbhi, kèng pan maca shalawat ala asyrafil anam, bhâji' èghibâ ka langghâr, pas kèyaè soro ngontèng tong ngèdhâng, yâ ta' marè makè samalem. Dhâddhi, sè èanjurraghi è dhâlem syariat, mon ana' nèka omor 7 arè, obu' nèka èghuntèng kabbhi, sè bisa èghuntèng kala', obu' nèka marèna pas tèmbhâng, bârâmpa berrâ'ân obu', dhâggi' asodâko kalabân emmas saberrâ'ân obu'na cèthagghâ ana' nèka. Omor 7 arè kan mungkin samili, 2 mili, 3 mili, sagram, satengnga gram, sanèka lho. Mon berrâ'ân obu' kabbhi satengnga gram, asadâka emmas nèka dhâggi' saberrâ'ân satengnga gram. Sanèka. Omor 7 arè, Bu. Mon omor 7 taon, 2 kilo emmas dhâggi'. Akhèrra è Madhurâ mangkèn, sè pentèng mon omor 7 arè, kapan bâdâ acara, ana' èghibâ ka langghâr, pas kèyaè èpakon ngontèng kabbhi kassa'. Kassa' aslina mon teppa' ka seppo ampo pas èpaloka, Ka', èngghi bahaya. Dhâddhi langkong saè, la ghibâ la soro sèrèpowaghi, otabâ mènta'aghi tahnik ka orèng soleh, obu' ghuntèng dhibi' saos. Sanèka lho. Tapè mangkèn bâdâ cokor sè la bânnè sanèka'an, la bisa, anu, kassa' ghi. Ghuntèngan elektrik, la bisa ngangghuy nga' kassa' langkong saè. Mon ghuntèng nèka bisa berbahaya, bisa maloka. Dhâddhi pas èsadâkaè. Sanèka lho. 7 bulân. 7 bulân biyasana èpatoron ka tana. Pas èsalameddhi polè. Torè du'aaghi areng-sareng Ananda Ahmad Faisal Amin. Samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto sè soleh. Lakona èpasasuwai kalabân syariat Islam. Dhâddhi na' poto sè nyellebbhin ka orèng seppona. Nyellebbhin è dhunnya, langkong-langkong nyellebbhin è akhèrat. Amin, Allahumma. Bân kalabân acara salameddhân tana mangkèn nèka. Sè ghi' ta' ngaghungè pottra bi' Allah mandhâr dhuli andi' ana'. Sè la andi' ana', ana'na mandhâr dhâddhi na' poto sè saè. Sè la saè pottrana mandhâr sajâna saè. Sè ghi' ta' saè mandhâr èobâ'â saè. Amin, Allahumma. Kor la adu'a, kor la usaha, hasèlla passra'aghi ka Allah. Napa-napa polè karo kèng orèng pakondhâng. Nabi Nuh ta' bisa ma-Islam pottrana sè anyama Kan'an, hadirin. Bahkan Nabi Muhammad ta' bisa ma-Islam majhâdi'ing sè anyama Abu Lahab. Mon èkasokanè Allah, Abu Jahal andi' ana' Ikrimah, Ikrimah nèka Islam bân maso' sowarghâ, hadirin. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, ka'dinto sè pentèng la usaha, hasèlla passra'aghi, hasèlla bâghi dâ' ajunanèpon Ghustè. Kèng sacara akal, Ka', pola èjemmor ya kerrèng. Sacara akal. Sè pentèng la usaha ghâllu la. Sacara akal, pola èrem-rem ya bâcca. Sacara akal. Dhâddhi mon pas la èsalameddhin ghi' ta' salamet, ya mon sè lo' èsalameddhin pas dhâddhi apa? Lo' dhâddhi orèng, dhâddhi absa'ab, ju. Dhâddhi sè pentèng la usaha. Insyaallah, mon la bâdâ usaha nèka lebbi akrab, lebbi semma' dâ' ka saè. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Pon, nèka salameddhân toron tana. Sè nomer 2, mangkèn nèka salameddhân maso' tana. Kan haul sè bâbâna. Eret, eret, sambi kombi berkata sambi. Ada kari bâdâna mon nèka. Nèka. Eret. Mon ta' kèra tadâ' kèra nengan lewat kari bâdâna kè. Acara apa napa sè bâbâ'ân? Acara haul. Adu'aaghi orèng sè ampon sèdhâ. Apa-napa mè' parlo èdu'aaghi, hadirin. Orèng sèdhâ nèka mè' parlo èyaholèn apa-napa. Sanèka. Bâdâ pakon dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ pakon, bâdâ parènta dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Pakon bân parènta nèka kadhi napa? Kanjeng Nabi toman messen sanèka, "Irhamu mautakum bis sadaqah." Irhamu, nèserra sampèyan kabbhi orèng pakondhâng, ghi, pakondhâng, ghi. Mautakum, dâ' ka orèng matèna sampèyan kabbhi, bis sadaqah, kalabân sodako. Mon bâdâ orèng matè è antarana sampèyan, Maka sè matè nèka nèser bi' sampèyan bis sadaqah. Kalabân sadhâka, ca'èpon orèng Madhurâ. Sadhâka nèka bânnya' macemma. Kèng sadhâka nèka sè palèng saè nèka sodako jariyah. Napa sodako jariyah nèka? Sodako sè ghânjhârânna aghili ta' bu-ambu. Napa sodako jariyah nèka? È dhâlem kètab hadis, ketika Kanjeng Nabi adhâbu sadaqatin jariyah, ulama nafsèrèn al-waqfi, wakop. Nyombhâng ka masjid, bi-lebbi sè èsombhângngaghi tana untuk masjid, sèra sè nyombhâng tana untuk pembangunan masjid, maka sampè' arè kiamat ghânjhârânna ka'dinto aghili ka orèng sè nyombhâng tana nèka. Polè, nyombhâng ka madrasah. Polè, nyombhâng tanana kobhurân. Polè, sè nyombhâng tana untuk jhâlân. Sèra sè andi' tana, è teppa'na pelebaran jalan pas èbâghi bi' sampèyan, maka salama jhâlân nèka èangghuy ajhâlân bi' orèng, maka ghânjhârânna aghili ka ghulâ bân sampèyan. Kèng tor kadhâng sè èbâghiyâ malarat. Kèng mon èpalarang, Lè', kor sameter endâ' 500. Kan sanèka biyasana ghi. Umpama sampèyan ghu'-lagghu' ta' nèng bhunten, kodhu juwâl, polana kèng marghâ ta' andi' pèssè. È teppa'na pelebaran jalan, èyatorè tanana juwâl, kèng jhâ' juwâl kabbhi, adhina dhiddhi' bâghi sombhângngaghi dâ' ka jhâlân nèka lho. Sehingga ghulâ bân ajunan andi' sombhângan sè ghânjhârânna bhâkal aghili ta' ghâ'-pegghâ' dâ' kaulâ ajunan sampè' kaulâ bân ajunan nèka arè kiamat. Salama jhâlân nèka èteppanin, salama jhâlân nèka èlèbâtin, salama jhâlân nèka èangghuy, ghânjhârânna aghili dâ' kaulâ ajunan. Artèna mon èjuwâlâ juwâl, kèng jhâ' juwâl kabbhi. Bâdâ sabâgiyân sè bi' sampèyan nèka arè bânnè èjuwâl bi' engko' rèya, sè satengnga meter bi' engko' kèng èbâghiyâ ma' lè andi'. Dhâddhi, ghu'-lagghu' salama bi' orèng èlèbâtin, ghânjhârânna aghili ka sampèyan ta' bu-ambu. Allahumma, Allahumma amin. Nèka sodako jariyah. Mangkana sè palèng saè mon ajunan andi' kalowarga tinggal omor, nèka mon bisa sampèyan mon nyombhângnga tana ka masjid nèka ta' bisa, nyombhâng ponapa sè sakèrana bisa bâdâ è masjid ètto. Napa contona? Nyombhâng lampu ka masjid. Polè, nyombhâng sajâdâ ka masjid. Polè, nyombhâng keramik ka masjid. Jhâ' nyombhâng nèng èttong, ta' parlo. Wah, rè kadhina ruwet lagi ka masjid, ta' kita tor-kotor ka masjid. Bân nyombhâng nèka sasowayaghi bân orèng sè èbâghiyâ. Bânnya' orèng nèka sanèka, hadirin. Nyombhâng nèka sasowayaghi bân orèng sè matè. Polana sè matè lambâ' cè' lebura ka sarong mangga, pas pan matè pas sarong mangga èsadhâkaaghi ka orèng. Polana tang papa lambâ' cè' lebura ka mangga, dinah engko' asadhâka'a sarong mangga. Sementara sè èberri' ka sarong mangga ta' endâ'. Adhu, dâpa' ka bungkona bi' kèyaèna pas èbâghi ka santrèna, bi' santrèna pas èghâbây è labâng èpakattè, engko' ta' ghâbây jan-onjhânan sarongnga dâ'. Dhâddhi mon asodako nèka, jhâ' ngokor ka orèng sè ènèyatin, tapè okor dâ' ka orèng sè èberri'na sodako nèka lho. Sè èberri'na sodako nèka napa neng-sennengnga? Sanèka lho. Sanèka carana ma' lè kaangghuy. Jelas? Dhâddhi, polana lambâ' sè odi' nèka, Pak, cè' lebura roko' opet, pas sadhâka opet. Èbâghiyâ ka orèng sè aroko' Marlboro, yâ ta', yâ. Dhâddhi, sodako nèka jhâ' sowayaghi bân orèng sè sèdhâ, sowayaghi èbâghiyâ ka sèra nèka, sanèka lho, Bu. Ta' kodhu bânnya', hadirin, ta' kodhu bânnya', ta' napa. Anapa ma' sodako nèka, hadirin? Parlo bi' Kanjeng Nabi èpessen èrokanè sanèka kalabân sodako. Ternyata neng hadis laèn Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan kabbhi, walau bisyiqqi tamrah. Tako'a sampèyan kabbhi an-nara dâ' ka naraka, walau bisyiqqi tamrah, sakalipun kalabân asodako sasèbâ' korma. Ternyata asodako sasèbâ' korma ka'dinto bisa dhâddhi dhâng-ngaddhâng dâri naraka. Orèng sè la ètakdir maso' naraka, orèng sè alako ma'siyat kodhu maso' naraka secara hukum fikih, pas èsadhâkaè kalabân sasèbâ'ân korma, maka sasèbâ' korma nèka mampu dhâddhi dhâng-ngaddhâng dâ' ka sè sèdhâ dâri apoy naraka. Mon sasèbâ' korma bhâi bisa dhâddhi dhâng-ngaddhâng, mon pas kacang tello pèrèng, lèma pèrèng, pa' pèrèng nèka, hadirin, maka jhung adhâddhiyâghi salamet dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ. Mangkana, mon bâdâ orèng sèdhâ ka'dinto sadhâkaè ma'lè sè sèdhâ nèka èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng lambâ', orèng kona, mon bâdâ orèng sèdhâ, mon asadhâka'a nèka èmellèyaghi ka pasar, èmellèyaghi sarong anyar, kalambhi anyar, pas èbâghi. Kan sanèka rèng lambâ' ta' ènggi? Mangkèn alhamdulillah, èsadhekkaaghi kèya kèng bânnè èmellèyaghi. Kalambhina sè matè sè èbâghi ka tatangghâ. Adâ' tatangghâna sossa, ta' ngala' parasaan, ngala' ta' nyaman. Ètanya'aghi bhitungnga, "Ta' èangghuy kalambhina?" "Enjâ', Lè', tako'." Adhu, kalambhina sè matè juwâ. Bâdâ sanèka ghi. Dhâddhi kèr-pèkkèr, padahal lambâ' nèka orèng ghi' laèp. Kèng mon asadhâka'a ka rèng matè, èmellèyaghi ka pasar lambâ', Ka'. Mangkèn alhamdulillah. Dhing sè matè sè èbâghi, polana sè matè kalambhina bânnya'. Lambâ' sè èkakan, ya, sè èkakan lambâ' nèka sè sella orèng. Bhender, Bu? Sè èkakan lambâ' nèka sè sella. Kèng mon kaulâ menna, ènotowaghi padi, ngèbâ bherrâs. Ènggi, kan? Dhâddhi sè èkakan ta' nyaman, sè èbâghi sè mangkèn, alhamdulillah, jhunggaya'an polè mangkèn. Mon kaulâ menna, èmellèyaghi. Bâdâ bherrâs, Bu? Bâdâ, Lè'. Kan bârâmpa? 13, adâ' sè jhubâ'ân. Bâdâ, Lè', 10.000 bân kapangnga, kok. Tapè nèka è Bhângkalan, mon è kanto lo' ngoca' polana sara'an, Bu, ènggi. Mon asodâko nèka, mon bisa sè saè. Anapa? Karna ka'dinto èghâbâyâ dhâng-adhângnga sè matè dhâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ bân ajunan ka'dinto lebur asodâko jhughân, ènggi. Dhâddhi, jhâ' adhânte' kèrèman dina' poto budiyân. Kaulâ bân sampèyan ghi' odi' nèka mon bisa torè asodâko dhibi'. Salebbina budiyân kaulâ bân ajunan sèdhâ bi' na' poto mandhâr èsadhâka'ana jhughân. Amin. Dhâddhi, jhâ' rèng-ngandhâllaghi, karna lo' èpangghi na' poto kaulâ bân sampèyan budiyân pas asodâko nèka lo' èpangghi. Mangkana mangkèn kaulâ bân sampèyan jhâ' ken-sekken. Jhâ' pas bâghi kabbhi, jhâ' tingkatna kaulâ bân sampèyan iyâ manabi bânnè Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Utsman. Coma yâ jhâ' rè'-cerrè' ghâllu la. Ghi, jhâ' rè'-cerrè' ghâllu, mon bâdâ sombhângan ro yâ aberri'. Mon bâdâ pembangunan masjid, entar ngakan. Sala ta' aberri', nasè' masjid èpatadâ'. Mandhâr bi' Allah kalabân sodâkona. Mangkèn sè èsodâkowèn sareng Ibu Rohmah, jhughân sareng Ibu Siti Nur Halimah, sareng Bapak Muhammad Masari, bâgiyân bângaseppo-bângaseppo sè ampon sèdhâ, ka'dinto sareng Allah èpasalamet è alam barzah. Amin, Allahumma. Kèng insyaallah mon rèng Madhurâ nèka adâ' ta' salamet, Ka'. Jhâ' rèngan pèttong arè pèttong malem èsadhâkaè, bârâmpa pèrèng, ro, Bu? Ènggi, kan? Madhurâ ka'dinto yang manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Orang-orang di luar Madura tor kadhâng ta' endâ', ka tahlilan nèka ta' endâ'. Tahlilan nèka kan sederhana, Ka'. Asadhâkaè sè dâpa' omor, ngèrèm ghânjhârân sè dâpa' omor kalabân pamaosan-pamaosan. Kan nèka intina, ènggi. Mangkana mon ghi' anyama arèng pakondhâng sampèyan, jhâ' kobâtèr, insyaallah bhâkal salamet budiyân. Amin. Sè penting kebiasaan-kebiasaan nèka torè jhâ' obâ. Mas'ala sabâgiyân ulama di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah ta' kasokan, hadirin, yâ torè. Dân ghulâ serrèng abâlâ è man-ka'dimman. Dân ghulâ nèka umpama bâdâ sè ta' endâ' tahlil, ta' endâ' molod, ta' ponapa, yâ torè. Dân ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Sè endâ' tahlil budiyân maso' sowarghâ. Sè lo' endâ' tahlil maso' sowarghâ. Torè maso' sowarghâ areng-sareng. Sè penting Ahlus Sunnah wal Jamaah sè atahlil bân sè amolodhân nèka torè jhâ' serrang. Jhâ' tor kadhâng mangkèn pan ta' endâ' tahlil, pas sè atahlil, pas èkabâlâ bid'ah. Sè amolodhân, pas èkabâlâ bid'ah. Kan nèka sè ta' saè. Ènggi sè ta' onèng. Makè ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah onèng jhâ' bid'ah. Tapè kan bid'ah nèka bâgi duwâ', bâdâ bid'ah hasanah, bâdâ bid'ah dhalalah. Sayangnya, kaulâ bân ajunan yang melaksanakan acara maulid, yang melaksanakan acara tahlil, nèka èkabâlâ bid'ah sayyi'ah otabâ bid'ah madhmumah, hadirin. Sehingga masuk kategori wa kullu dhalalatin finnar. Sè atahlil maso' naraka, sè amolodhân maso' naraka. Dhâddhi, yâ torè sesuai keyakinan masing-masing, ta' osa abâ'-jhubâ'âghi orèng laèn. Karna hal ka'dinto bânnè berkaitan kalabân masalah akidah, hadirin. Masalah furu'iyah. Jelas? Atahlil, sowarghâ. Ta' atahlil, sowarghâ. Akonot, sowarghâ. Ta' akonot, sowarghâ. Sè ta' maso' sowarghâ, sè ta' abhâjâng sobbhu rowa. Dhâddhi, mon koro konot bân ta' konot, ta' osa bahas. Sè kasokan akonot, yâ atorè akonot. Kanjeng Nabi nèka qannata ahyanan wa lam yaqnut ahyanan. Kanjeng Nabi nèka tor kadhâng akonot, tor kadhâng ta' akonot. Sè adhâbu nèka banyak. Salah satunya ulama dari kelompok Wahabi yang menyatakan, Ibnu Taimiyah yang menyatakan, Nabi Muhammad ka'dinto tor kadhâng akonot, tor kadhâng ta' akonot. Dhâddhi, yâ atorè, sampèyan kasokan ta' akonot, yâ atorè, ta' osa co-ngoco sè akonot. Karna mangkèn nèka sanèka tor kadhâng parkara sè ta' berkaitan kalabân parkara haram nèka, nèka èbahas tor kadhâng tèghâ kar-katokar. Sementara parkara sè haram, tor kadhâng bhunten ta' èbahas. Èngghi napa èngghi? Conto, conto. Mangkèn bâdâ bhârâng masalah afdholiyah, èkatokar tor kadhâng. Ngosongnga mayyit ghi' atokar ghâllu. Cèthak kaadâ', soko kaadâ'. Cèthak kaadâ', soko kaadâ', padâ, Ka'. Cèthak kaadâ' padâ, soko kaadâ' padâ, sè pentèng jhâ' pajhâlân manjheng mayyiddhâ rèya. Ta' osa atokar marghâna cèthak bân soko nèka. Bâdâ sè atokar ghâllu, hadirin. Atokar ghâllu. Jhâ' ngettonga cèthak pa kaadâ'. Enjâ', soko kaadâ'. Padâ, kèng sè lebbi utama cèthak èsabâ' è olo sanèka lho. Nèka sè lebbi utama. Kèng enten ta' sampè' haram. Nèka coma masalah afdholiyah. Jelas? Ponapa polè? Ngèrèng mayyit. Orèng kaadâ' apa mayyit kaadâ'? Hah? Terus tako' sè nyambidhâ. Ngater mayyit nèka mayyit kaadâ' napa orèng sè kaadâ'? Mayyit kaadâ', ya atorè ta' apa-apa. Kèng sè lebbi utama, ka'dinto bânnè mayyit kaadâ', orèngnga kaadâ'. Èngghi, kèng ta' napa, mayyit kaadâ', orèngnga noro' ghunte' nèka ta' napa, nga' è kanto bânnè Bhângkalan ta' napa. Kèng sè lebbi utama, orèngnga mangkat kaadâ', mayyit è budi. Nèka nyamana ngater mayyit. Mon mayyit kaadâ', orèngnga bâdâ è budi, nyamana rèng matè ngater rèng odi'. Èngghi ta' napa. Nèka coma masalah afdholiyah, hadirin. Sementara bâdâ kalakowan haram nèka tor kadhâng dibiarkan. Conto, ta' langkong, ta' langkong, Ka', ghi? Jhâ' rèng ghulâ acarama nèka, akandhâ' hokom dân ghulâ ghi. È masjid aroko'an. Nèka ulama adhâbuwâghi haram, hadirin. Meskipun sebagian bâdâ sè adhâbuwâghi makruh, tapi ulama lebbi berrâ' ka haram aroko'an è masjid. Bilâ dimma bâdâ aroko'an è masjid? Sè bâdâ acara kassa'. Isra Mi'raj, èsabâ' è masjid, pas aroko'an è masjid kabbhi sè. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya', mon è kanto tadâ', jhâ' è kanto bânnè masjid. Arè pamolè kadâ'. Aroko'an è masjid nèka ta' ollè, hadirin. Ta' kèngèng. Masjid nèka ollè angghuy, sè pentèng yang bersifat umum, kor kodhu angghuy è masjid jhughân. Lamang masjid ollè angghuy, sè pentèng angghuy è masjid, kèng sarta ta' ollè ngotorè. Tèdung è masjid ollè, sè ta' ollè mon ajhâilân. Ta' napa? Jelas, ghi? Tapè bânnè pas tèdung, pas binèna bhâreng, pas èghibâ ka masjid, pas. Bânnè sanèka maksodda istirahat sampèyan lesso. Kadhi napa hokomma asarèn è masjid? Ollè salama ta' ngotorè nèka ollè. Ollè. Terrossaghi, ghi, terrossaghi nèka, ghi. Ollè serrèng madâpa' nèka aslina. Kèng ma'lè jân meluas. Sapora, sapora. Ta' langkong, dân ghulâ kèng madâpa' hokom, hadirin. Dân ghulâ kèng madâpa' hokom. Kobhurân èparèngè kèjhing, napa carè kanto nyamana? Maisan. Nèka secara hokom Islam, ka'dinto ta' ollè. Kèng sapora, sapora. Dân ghulâ kèng madâpa' hokom. Artèna sanèka, kobhurân sampèyan ghi' ta' èberri' maisan, makè ta' èmaèsè tinggal langkong saè sanèka. Sè la marè bâdâ maèsanna, ta' osa dhâbu, karna mon èdhâbu nèka pas acarok. Terros bhâi kabellâ marghâna colong Holil sè apidato ta' dhâpor èko. Makè keluarga ghulâ èberri' maèsan kabbhi, Bu. Padâ. Dhâddhi, kobhurân nèka èberri' maèsan nèka hokomma ta' ollè, hadirin. Mon tana, tanana sampèyan dhibi' èkobhurraghi è tèmor tanè'na, èberri' maèsan, nèka hokomma makro. Kèng mon tana, tanana orèng, tana wakaf, tana musabbal, nèka hokomma haram, hadirin, ta' ollè. Apa-napa? Karna nèka mon pas èberri'in maèsan, nèka pas èkala' sampèyan tana nèka. Sementara kobhurân nèka, ketika mayyit è dhâlem ampon ancor, nèka ollè kalè polè ghâbây kobhurân anyar. Mon èberri' maèsan, sampè' kiamat ta' kèra èli-ghuli. Akhèrra kobhurân nèka ta' korang tana, hadirin, marè è kanto èbâ' ngallè. Aslina enten, kobhurân nèka ta' osa lè-ngallè. Apa? Ngallè, èngghi kalè polè, Bu. Sè pentèng ca'èpon ghellâ', mayyit sè adâ' nèka ampon ancor, kèngèng 10 taon, kèngèng 12 taon. Nèka ollè kalè polè. Kèng kapan èkalè nèka pas mayyit nèka bungkol, hadirin, maka ta' ollè terrossaghi pabâli polè. Karna nèka mon terrossaghi dhâggi' hatkan li hurmatil mayyit nèka hokomma haram. Kèng mon la ancor, ghâbây kobhurân anyar. Sanèka sacara syariat. Kèng ta' langkong, ta' langkong, ghulâ kèng akandhâ hokom nèka. Kobhurân sè bâdâ maèsanna tinggal jhâ' li-ghuli, Ka', ghi. Jhâ' li-ghuli. Karna dhâggi' mon èli-ghuli nèka akan terjadi keharaman yang lebih besar. Wah, acarok pakondhâng nèka. Nah, paènga' Israel bân Palestina. Wah, mosona, wah, rèng Bhângkalan sè ngoca' nè. Ana, mè' ro-moro ghellâ'. Lagi cukup mie aja kaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, jelas, ghi? Jelas. Napa polè parkara haram nèka sè biyasa terjadi? Boneka. Onèng boneka, yu? Boneka ka'dinto patung, hadirin. Lha, patung nèka ta' ollè. Jelas? Bisa ta' haram mon sampèyan andi' na'-kana' binè' kènè'. Kèng mon ana'na sampèyan la bâlik, boneka nèka pas haram, pas ta' ollè. Apa-napa patung? Innal malaika la tadkhulu baitan fihi kalbun wala surun, wala suwarun. Malaikat tidak akan masuk ke suatu tempat, malaikat ta' kèra maso' ka sèttong roma, mon è roma nèka sèttong bâdâ patè'èng. Mon ngobu patè', malaikat ta' kèra maso' ka roma sè roma nèka bâdâ patè'èng. Pas ngoca', "Mon iyâ kana' ngobu patè', bhâi malaikat maot ètama' semma'è." Mon malaikat maot ta' nèng posa-posi patè', Bu, apa napa polè karo kèng sè andi' patè'. Makè patè' ngèpatè'è sakalè bi' malaikat. Sè ta' maso' nèka malaikat rahmah. Sè nomer duwâ', mon roma nèka bâdâ ghâmbhârrâ, hadirin. Dhâddhi masang foto, sabâgiyân nèka Islam sabellâ. Masang foto nèka ta' ollè. Fotona apa saos? Ta' ollè. Ta' èmaso'è malaèkat mon bâdâ fotona. Untuk ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah kaulâ bân ajunan, sè èmaksod ghâmbhâr nèka surun lahu dhillun, sè ta' èmaso'è malaèkat nèka bânnè kor ghâmbhâr, tapè ghâmbhâr sè bâdâ jâng-bâjânganna yang tiga dimensi. Napa nèka? Patung. Termasuk patung, boneka. Dhâddhi boneka nèka ta' ollè, haram. Wa kullu ma haruma isti'maluhu haruma ittikhadhuhu. Mon ngangghuy nèka haram, èsempen nèka haram. Dhâddhi mon amaèn boneka nèka ta' ollè, hadirin, pas èsabâ' ka lumari, maka haram jhughân makè ta' èkamaèn. Pas èsabâ', oh, iyâ mon haram kana' rèng ghâssi bhâi èsabâ', iyâ haram. Dhâddhi mon haram èghuna'aghi, èsabâ' nèka hokomma haram. Carana kodhu parosak. Andi' patung otabâ andi' boneka cèng-kocèngan, mon terro ta' harama, buwâng cèthagghâ. Kan dhâddhi jhârângkong patung terros. Kèng mon andi' na'-kana' kènè' binè', nèka ta' haram. Sè kènè', sè binè' nèka ollè. Makè kènè' mon lakè', nèka ta' ollè. Anapa mon binè' nèka mè' ollè? Litarbiyah, latèyan. Polana mon binè' nèka ghu'-lagghu' bhâkal andi'â ana'. Dhâddhi malè ghi' kènè' la latèyan dâ' iyâ. Ta' apa-apa. Èngghi, kè mon la bâlik dhâggi' ta' ollè. Jelas, jelas, Ka', ghi. Mon nga' nèka kan ta' patè malarat èkalako. Na' boneka, sampèyan sè andi' boneka, mon boneka nèka bonekana hèwan sè tergambarkan bisa odi', buwâng cèthagghâ bi' sampèyan. Mon koro èbuwâng sokona odi', mon koro èbuwâng buntong odi', kèng mon èbuwâng cèthagghâ, ta' kèra. Bân makè odi' mon cèthagghâ la tadâ', Bu. Bahaya, Bu. Akantha boneka. Boneka, iyâ, mon cèthagghâ tadâ' makè odi' kan ta' bahaya, Bu. Sè bahaya cèthagghâ jhuwa. Boneka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi sè bisa èkalako, kalako. Sè nèka lho, artèna kadhi napa? Sè langkong saè mon bâdâ acara è masjid, Isra Mi'raj, nèka saè para kèyaè jhâ' sabâ' è masjid, sediain tempat lain. Sè nèka. Dhâddhi jhâ' sakènga ako'-roko'an, ta' sampè' ako'-roko'an è masjid. Sè andi' boneka, mon bonekana nèka sampèyan pas jhâ' sakènga hèwan tergambarkan èpasangè nyabâ' odi', maka pon ghi' mangkèn usaha'aghi nèka jhâ' odi', buwâng cèthagghâ otabâ padhâddhi ghântal guling. Sè nèka lho. Nèka salaèn haram, neng sabâgiyân riwayat, orèng sè andi' tung-patungan nga' nèka, nèka maka budiyân è akhèrat bhâkal èpaksa ma'lè ètèopi nyabâ bi' sampèyan. Dhâddhi budiyân sè andi' patung nèka lho pas ètorot bi' sampèyan, maka è akhèrat budiyân bi' malaèkat, sampèyan èsoro masangè nyabâ dâ' ka patung sè bi' sampèyan ètorot mangkèn nèka lho. Èsoro paodi' budiyân. Nyabâna sapa sè èbâghiyâ? Ta' mon mangkèn bâdâ napas buatan, mon è akhèrat. Onèng nèka, Ka'. Pènter sampèyan. Marè abinè. Marè abinè, Bè. Èngghi. Nah, anèka. Oh, bârâs, Bah. Berarti karo paddhângnga sè ngodâ nèka, ghi? Napana sè towa? Iku niku, kanto. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi orèng sèdhâ nèka bi' Kanjeng Nabi abâli polè kadâ', ghi. Orèng sèdhâ nèka èpakon kanèserran kalabân ponapa? Kalabân sodako. Sè nomer duwâ', awid du'a. Otabâ kalabân du'a. Mon sampèyan asodakowa ta' andi' sè èsadhâkaaghi untuk sèdhâ, maka sè sèdhâ ka'dinto pas salamet kalabân du'a. Carana adu'a, sampèyan nèka ngangghuy du'a sè èmolang Nabi Muhammad èyatorè. Ompama ta' onèng du'a sè èmolang Nabi Muhammad, maka sampèyan nèka adu'a ngangghuy bhâsa Arab, langkong otama. Ta' onèng bhâsa Arab, ngangghuy bhâsa pakondhâng. Jhâ' maksa. Mon ta' onèng ca' Arab, ca' pakondhâng ta' napa. Mon onèng ca' Arab èyatorè. Sampèyan maca Yasin, maca tahlil, otabâ maca kulhu. Marèna maghrib, marè abhâjâng, pahangka astana. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna wa ma qara'na min surat Yasin wa ma hallalna hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah. Baca ca' Arab. Mon ta' onèng ca' Arab, ca' Madhurâ. Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan Towan sadhâjâ sè èbâca ghellâ' dâri sorat Yasin bân tahlil bân kulhu padâ pa'aghi dâ' ka emba bhâdhân kaulâ. Jhughân orèng seppo saampon sèdhâ jhughân majhâdhi'. Sanèka ta' napa, hadirin, padâ. Dhâddhi adu'a nèka jhâ' kodhu maksa kodhu ca' Arab, ca' Madhurâ padâ. Karena tor kadhâng mon pas ta' sanèka, kapan ta' onèng ca' Arab, pas ta' adu'a sampèyan. Ponten. Tor kadhâng kan kaulâ bân sampèyan du'a nèka karo ngala' aminan. Mon bâdâ sè adu'a, kaulâ bân sampèyan siap, "Amin, amin, amin, amin." Tao apa artèna, sè pentèng la amin. Ponten, adu'a dhibi' èyatorè. Ompama tadâ' sè ngèmamin, sampèyan ngèmamin, adu'a, adu'a èyatorè. Kèng mon sampèyan nèka ngèmamin orèng bânnya', pas ta' onèng ca' Arab, jhâ' jâ-kajâ. Kan bi' orèng budi, "Amin, amin, amin." Nyangko ca' Arab, aslina ca' Madhurâ. Ta' onèng abhâsa. Ta' osa abhâsa, mon ta' tao. Abit è Kalimantan, abit è Banjarmasin. Ta' osa abhâsa. Dhâr-nyandhâr sepatuna langghâr bun tèmor. Pamèrèng koccana. Malè temmo bi' malaèkat jhâ' ta' tao pa-apa. Paham? Iyâ, la. Iyâ, mon ta' tao, Bu. Iyâ, la. Marè kèdingngaghi, yu. Sè èbâca ghellâ' ro padâ pa' ka emba, yu. Emba sè tokang kan kakè katang emba sè matè empa'. Ca'na malaèkat jhâ' engghâ dhu kacèthak ka jengara. Makè ta' abhâsa, ajhâ' abhâsa kèng kapèkkèran jhâ' pa'. Tokang kakè kan katang emba sè matè. Dhâddhi kaulâ bân ajunan duwâ' nèka kalako dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ, maka mon duwâ' nèka èkalako, sè sèdhâ nèka èpasalamet bi' Allah. Sèra sè adhâbu? Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebbi-lebbi ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka bânnè coma duwâ' nèka, bânnè coma sodako, bânnè coma du'a, tapè èkèrèmè ihda'us tsawab, kèrèman ghânjhârân. Napa? Tahlil, ghellâ', Kè Sugiyamto maos Yasin, nèka ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' ka almarhumin almarhumat, bângaseppona sohibul hajah, bângaseppona towan roma sè ampon sèdhâ. Maka, arebbhân sè terakhir kaulâ bân ajunan budiyân ketika sèdhâ mandhâr bi' na' poto padâ èsodako'na. Amin. Kaulâ bân ajunan budiyân ketika sèdhâ bi' na' poto padâ èdu'aaghi. Amin. Kaulâ bân ajunan budiyân ketika sèdhâ bi' na' poto mandhâr padâ èyaholèn, sehingga kaulâ bân ajunan kalabân èkèrèmè ghânjhârân, kalabân èdu'aaghi, kalabân èsadhâkaè, baik ka'dinto berupa dhâ'ârân, baik berupa kalambhi, baik berupa obâng, tengko teppa' ka bâu colo'na. Sanèka, Ka', mula lesso. Rèng ghulâ 2 arè 2 malem nèka korang istirahat. Rèng seppo dân ghulâ maso' roma sakè', akhèrra ghulâ nèka dhâri pangajiân luar nèka lo' molè ka roma, molè ka roma sakè'. Rumah sakit Bangkalan, rumah sakit umum. Tèdung è luar malemma. Polana ghulâ cellep. Akhèrra, ghulâ ngala' sarong. È mosolla èghâbây lama', tèdung ghulâ. Ghellâ' ghi' lagghu ajâgâ. Cong, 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 kèng ta' mella' matana, ajâ sarong bânnè lama', pabâli, pabâli èko. Ya Allah, nyang ghulâ mè' ta' èjhelling. Maghi nè'-kènè' mon mowana enga' Habib rè kan. Sè ngaè kampin bi' kowagi. Dhâddhi, kondisi paya, kondisi lesso. Mangkana, lo' patè asambung pèkkèran nèka, 2 arè. 2 arè nèka, sampè' ta' sempat asalinan. 2 arè asalinan ghulâ nèka. Nèka asalinan. Nèka kalambhi èberri' orèng ghulâ. Èberri'in, èberri' ghi' berri' malem ghulâ nèka. Dhâddhi ghulâ nèka la ta' molè sakalè du malem. Kalambhi nèka èberri'in bi' orèng dân ghulâ. Èangghuy pangajiân. Èberri' bâdâ è Mekka orèng saberri', Bu' Rodiya nyamana. Èparèngaghi ka dân ghulâ. Orèng bâdâ è Mekka berri' kalambhi. Iyâ, pas èghâbây salènan. Kalambhina rajâ ghâllu. Nèka sè èkoca' baju kerajaan nèka. Nah, mangkana kolpet bânnè kèna gaya, kalambhina rajâ ghâllu nè. Jhâ' rèng-orèng è Mekka berri' kalambhi kangko pèsoro. Iyâ, pangarè, iyâ, ollè. Èka mon pas èangghuy sanèka ghulâ ta' dhâddhi apa-apa nè. Ca' ghellâ'. Mangkana bi' ghulâ kolpet, iyâ, mon ta' kolpet sanèka ghulâ, pas èlang tanang ajâ. Dhâddhi nèka baju kerajaan nèka, Bu. Baju kerajaan, baju kebesaran, ka bâbâ bhârâng lanjhâng. Essang cè' mabâna nèka. Pasa apa è dinna'? Dissa' dengan essang è dinna' mon sabhendher. Ghâgghâr ka bâbâ. Cè' maghi nèka cè' mabâna. Pana pas nèka tanang ghuna para' ta' dâpa'a ka bâbâ nèka. Ana'na sapa rè, Ka'? Ngerti lu. Ta' patè asambung pèkkèran nèka. Lesso èngghi, korang tèdung èngghi. Yâ, mandingghâl kaulâ padâ tekka hajhât èngghi, Ka'. Jhâr bi' Allah padâ salamet kabbhi, amin. Jhâr bi' Allah padâ bhâjjhrâ kabbhi, amin. Jhâr bi' Allah padâ salamet kabbhi, amin. Sadhâjâ biaya sè èpakalowar bi' tuan rumah, terutama tuan rumah Buk Tuan Rohmah. Èngghi, sè bâdâ è Jeddah, tor jhughân biaya sè èpakalowar sareng Bapak Munawi, Bapak Masari, Ibu Siti Nur Halimah, sadhâjâ biaya sè èpakalowar nèka mandhâr bi' Allah èghântè'è kalabân ghântè sè samporna dhunnya akhèrat. Amin. Bân ajunan sè entar kabbhi, sè masamporna acara malem mangkèn nèka mandhâr sampèyan hajhât bi' Allah èpaghâmpang. Èpatekka hajhât dhunnya akhèrat. Èpalanjhâng omor sè barokah. Sampèyan sadhâjâ sè hadir mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng sè salamet molaè mangkèn sampè' ka akhèrat, èpadhâddhiyâ ahli sowarghâna Allah. Amin. Bân mangkèn pottra sè èsalameddhi nèka Ahmad Faisal Amin, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto sè ngabhâktè macellep ka rèng seppona. Bânnè coma ka'dinto, pottra-pottrana ajunan sadhâjâ sè hadir mandhâr jhughân èpadhâddhiyâ na' poto solihin bân solihat, sè ngabhâktè, sè macellep, sè mabhunga, sè majembhâr dâ' ka orèng seppona. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Sè tadâ' bâtessèpon, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, kasala'an murni ombâr dâri kaèntengan bân kabhuduwân pribadi. Sebagai kesimpulan, jhâ' bu-ambu anyo'onnaghi salamet dâ' pottra kaulâ ajunan. Ma'lè pottra kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasalamet. Nah? Mayu. Bân bângaseppo kaulâ bân ajunan sè ampon sèdhâ, jhâ' kaloppaè. Torè du'aaghi, torè kèrèmè sodako ma'lè salamet è alam barzah. Mandhâr bângaseppo kaulâ bân ajunan èpasalameddhâ. Amin, Allahumma amin. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.